Покажи воздушный поцелуй, пожалуйста. Нарҭ Гамгиа дыԥсыуа ҷкәынуп, иара хышықәса ихыҵуеит, иԥсҭазаара хәыҷ иалагӡаны ихигахьоу рацәоуп. Иара дзықәшәаз ахҭыс бааԥс аԥхынра мшқәа руак азы иалагоит. Усҟан ҩышықәса ирҭагылаз Нарҭ хәыҷы иаалырҟьаны ишоура хаалоит. Иани иаби иаразнак аамҭа мгакәа аҭыԥантәи ҳақьым идҵаалоит. Ишьақәдырӷәӷәоит адиагноз акьатеи чымазара. Иҭаацәа игәабзиара ашьақәыргыларазы ихәышәтәра иалагоит, аха аиӷьхара ҳәа акагьы ыҟамызт. Уимоу ахәыҷы иаҳа-иаҳа аицәахара даҿын. Анаҩс ирыӡбеит рчымазаҩ хәыҷы аҳәаа иахыгара. Еиҭа ахәышәтәрақәа, ҩаԥхьа агәаҭарақәа, аха Нарҭ имаз ачымазара доунажьуамызт. Нарҭ иҭаацәа ирыдыркылоит акрызҵазкуаз, дара рзы иуадаҩыз аӡбамҭа, ахәыҷы Қарҭҟа игара. Уаҟоуп иахьышьақәдыргылазгьы ахәыҷы идиагноз иаша. Иҟалалак иҟалааит ҳҳәан, ҳҭаацәа иаҳӡбаз ала дҳаманы, ҳаӷацәа рганахьы Қарҭҟа дҳаманы ҳдәықәлеит. Қарҭ даҳгеит, дыҟоуп уа уаҩык, аинтернет ала дҳаԥшааит, ихатәы клиника имоуп. Убри ҳаизасын, иаҳԥылан, ҳрыманы иара ибольницахь дрыманы ицеит. Уа иара иҟан дышьҭан 12 мш. Хар имам ҳәа дҳарҭеит ахәыҷы аҩныҟа. Дҳаман ҳааит еиҭа арахь аҩныҟа. Ауха хар имамкәа иршеит, ашьыжь ианааша еиҭа дшаҟалац, еиҭа убыс дҟалеит, ишоура шьҭыҵит, абылны ацара далагеит. Нас ҳаизаст иара аврач заҟа дышьҭаз Қарҭ. Ус ҳаиҳәеит, дшәыман шәааи, саргьы сшәыцхраауеит, абольница ыҟоуп, аклиника Иашвили, онкологиа убрахь днаган дышьҭаҳҵоит, зегьы апроверка убри ҟарҵоит, убри ҳарҳәоит полностью адиагноз. Ҳзықәшәаз акәхеит, деиҭаҳаман амҩаду ҳанылеит. Дҳаманы ҳнеит абольницаҟны. Анализқәа ргеит, общий анализ ргеит, гәарҭеит. Нас костный мозг аҟынтәигьы анализ ргеит, уи убри ала еилыркааит ахәыҷы. Рак крови, белокров ихьны дшыҟаз. Шәхәыҷы ишьа ҟьашьуп ҳәа Нарҭ иҭаацәа ираҳаз адиагноз ӷәӷәала ирыдыркылеит, аха гәкажьк ҟамҵакәа рымчқәа еизганы иԥсҭазаара аиқәырхара иашьҭалеит. Ҵыԥхтәи ашықәс цәыббрамза инаркны ахәыҷы Қарҭтәи аклиникаҿы дышьҭоуп, иани иаби уа ицуп. Иара изымҩаԥыргахьеит ахәышәтәрақәа ҩба, уажәы иаамҭоуп ахԥатәи, аха адунеи аҿы иҟоу аҿк чымазара иахҟьаны аклиника иаҭаху ахәшә аахәара залшом. Арҭ аграницақәа зегьы ашәқәа иарку зегьы ирыхҟьаны, ахәшәқәагьы аагарҭа маҷхеит, иманшәаламкәа иҟалеит. Нас ҳа ус ҳаӡбеит, абри Ашана, ацхыраара афонд Ашана ҳәа иҟоу, ҳрыдҵаалап, ирҳәо ҳаҳап ҳәа ҳахьнеиз, Анцәа инаҳәаша, ԥсыхәа ахьынӡамоу ҳшәыцхраауеит рҳәан, иахьа уажәраанӡа напы аларкын, убри амҩаԥгара иаҿуп. Иара ахәшәы, ахә даара ицәгьоуп. Апачкаҿ хәцырак ҭоуп, 5000 евро иаԥсоуп убри апачкаҿ. Пять штук ҭоуп, 5000 евро иаԥсоуп. Уҩыза возможность, шәара шәыла бзиа хәабаат ижәбоит, иҳамам авозможность уиаҟара, иҳамаз зегьы-зегьы ихҭнаҳҵахьеит. Анцәа инаҳәаша, Кындыӷ ақыҭа аҿар иқәынхоз ирылшоз ала. Ҟәрышьқәак ҳзеизырган, убригь хәыҷык ҳхы иаҳархәоит. Уи ианаҩсаны, аҳәынҭқарра рганахьалагьы иӷәӷәаӡаны ацхыраара ҳарҭахьеит. Изхысҳәаауа, иахьа уажәраанӡа абарҭ ауаа рымчала ааира ҳаҿуп. Абыржәы ахәшәқәа игхаз убырҭ имазар, хәцырак иҭахуп, убри нагӡаны иҟаиҵар, нас ахәыҷы хар имамкәа дкәаԥӡа дҟалоит ҳәан, обещание ҳарҭоит сеидру. Ҳаргьы Анцәа имчала Анцәа ҳиқәгәыӷуеит. Ахәыҷы ихәышәтәразы иаҭаху ахәшә иахьӡуп Ервиназа. Афонд Ашана уи аԥшааразы Европатәи атәылақәа ирыдҵаалеит. Иагьырыԥшааит ари ахәшә Германиа. Ҳәарада, иаразнак иаҿарҵеит. Ахәԥса акәзар, ампулак 1000 евро аҟынӡа иаԥсоуп. Нарҭ хәыҷы ишьапы иқәыргыларазы иаҭахуп ампулақәа хәба. Аӡәык еиԥш ҳаидгылан иахьа ҳицхраароуп ачымазаҩ хәыҷы Нарҭ Гамгиа. Аҳәара ҟасҵоит, исзыӡырҩуа зегьы излашәылшо ала ахәыҷы шәицхраарц. Нарҭ хәыҷы Кындыӷ дынхоит, уаҟа изыԥшуп иаҳәшьцәа ҩыџьа, ианду, иабду, иара убас иабду иангьы. Гамгиаа рыҩнаҭа Нарҭ хәыҷы иччабжь ҩнымҩеижьҭеи акрааҵуеит, аха иҭаацәара ду агәыӷра рымоуп иаарласны рмоҭа ахәышәтәрақәа зегьы дырхысны, рашҭа дҭалап, игәхьааигоз игәыдиҳәҳәалап ҳәа. Абас еиԥш ахҭыс бзиа аҟалара знапы иану ателехәаԥшцәа шәоуп. Шәара ишәылшоит Нарҭ хәыҷы ицхраара. Скажи пока. Пока. Спасибо скажи. Спасибо. Большое. Большое. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.